Mmawa bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala Mwinifumbo, koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi wati anthu ochita ndale asamalowerere pa ntchito yopereka ngongole pansi pa bungwe la NIF. Pali nkhawa yoti matenda a kolera amene ayambanso kuchitipa atha kusokoneza kalembera wa voti wongoyeserera mbomalo. Ndipo munkhani zina mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walandira train ya mafuta kunsanje patatha zaka 41 chibwerereni ina. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi wati anthu ochita ndale asamalowerere pa ntchito yopereka ngongole pansi pa bungwe la NIF. Ausi amakumana ndi akuluakulu aku NIF ku ofesi yawo mu mzinda wa Lilongwe dzulo. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Poyankhula kwa atolankhani atamaliza kukumana ndi akuluakulu a bungwe la NIF, Ausi ati akwana nthawi kuti anthu ochita ndale asiye kutengapo gawo popereka ngongole zapasi pa NIF. Iwo ati NIF tsopano ichilimike kupereka ngongole zake kwa anthu amene sanalandireko ngongolezi mdziko muno. NIF is for Malawians. Mmodzi mwa mabodi membala a NIF Athabi Chilongo ati chaka chino bungwe la NIF likhale likupereka ndalama zokwana 100 biliyoni za ngongole, ndipo mwa izo 30 biliyoni yaperekedwa kale. Mkumano umene unali ndithu unachitika mu nyengo yabwino chifukwa tangoyamba kumene ngongole jetuma iti vukani. Ngongole imene in full ndi vukani matopa umphawi imene anthu anadandaula kuti pali zina zotsamwitsabe. Chifukwa cholinga cha ngongole imene yavukani ndichionera kuti anthu onse amene sangathe kumina njira zina zotapezera ngongole adzipeza imene, komabe taona kuti poti ndi chinthu chongoyamba kumene tichilephera nde takambirana kuti ifeyo ngati NIF ikhala pansi nkuwunikanso kuti kodi tingapenge bwanji kuti ngongole zonse za NIF zimene zimapereka kuphatikizapo imene yavukani izifikira Malawi yenini amene ndayini yake thumba limene lilango. Pakadali pano bungwe la NIF lati lakweza ndalama zake zimene anthu akuyenera kubwereka ku bungwelo. Pali nkhawa yoti matenda a kolera amene ayambanso mboma la Chitipa atha kusokoneza kalembera wa voti wongoyeserera. Chitipa ndi limodzi mwa maboma asanu ndi atatu amene kuchitike kalemberayo, yomwe cholinga chake ndi kuyesa makina atsopano a bungwe la MEC. Kalemberayo akuyembekezeka kuyamba lachisanu mbomali, koma ndi mmene akufotokozera Sam Kalimira, akuluakulu ku bungwe la MEC ati ali ndi chikhulupiriro kuti ntchitoyi sisokonekera kamba ka kolera. Poyankhula pa mkumano umene bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC linali nawo ndi atsogoleri a zipani ku Nzozu, komishonera wa MEC a Francis Kasaira anati matenda a kolera omwe abuka ku Chitipa athandiza bungweli kunena kuti lidziwe mmene lidzachitire kaundula wa voti makamaka kumadera kumene kwagwa nthenda. Akasaira anena kuti bungwe la MEC lakonzeka kuchititsa kaundula wa mavoti woyeserera mboma la Chitipa, ndipo anena kuti akayika zonse zofunikira kumalo olembetsera. Kagwira ntchito ndi atsogoleri athu ochoka ku ofisi ya DHO kuti atithandizire kuti kolera ameneyi tithe kumpanga manage, tisakhale malo opangira spread kolera, koma tithe kupanga manage komanso tikonzekera bwino kuti ndizitizo mmene tena kugula panopa zokhuzana ndi nkhani ngati ya kolera, kuti tisunge kulikonse mmene tikapite kumva kuti muna outbreak kapena kuchitika outbreak, zida zathu zotitetezera zikhala zili pafupi. Iwo kanakana ndi atsogoleri a zipani kuna kuti auze owatsatira kuti akalembetse kaundula woyesererayo ndi cholinga kuti bungwe la MEC lione mmene makinawa angagwirire ntchito zake. Gavanala wa chipani cha People's Development Amawareke Jere anayamika bungwe la MEC kamba ka ganizo loyesa makinawa, zomwe anena kuti zithandiza kuti azipani akhale ndi chikhulupiriro mu makinawa komanso ndondomeko yonse ya chisankho. Ife udindo wathu ndiona kuti taziwise athu ale athu amene amatsatira ku chipani kuti tonse titenge mbali, chonde tithamangire tione kuti ndi udindo wa nzika aliyese kuti zitenga gawo malinga ndi constitution ya Malawi. Pakadali pano mkulu wa polisi ku Nzuzu Adoni Chionda auza atsogoleri a zipani kunena kuti apolisi adzakhwimitsa chitetezo pa masiku akaundulawu ndi cholinga choti zonse zidzayende bwino. Tachilandira kwambiri kuti chitipase mwayi oti ifeyo tipite patsogolo ndi kagwiritsidwe ntchito ka apolisi atu okaperekera kachitetezo
pa chisankho chomwe chibwera mchaka cha mawachi. Maboma ena omwe achiteso kaundula wa mavoti ongoyeserera ndi Aneno, Balaka, Dedza, Blantyre komanso Lilongwe. Malingana ndi bungwe la MEC, munthu yemwe akamulembe mkaundula wa mavoti akakhala yemwe ali ndi chiphaso cha unzika. Pakadali pano bungwe la MEC lati lagula makina ochitira kalembera wa voti okwana 6,500. Bungweli lati lachita izi pofuna kuonetsetsa kuti kalemberayo komanso chisankho cha chaka cha mawa chiyende bwino. Mmodzi wa makomishonala a bungweli a Caroline Mfune auza msonkhano wokambirana za chisankho mu mzinda wa Blantyre kuti MEC yakonzeka kuyendetsa bwino chisankhochi. Daniel Zimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Komishonala wa bungwe la MEC Caroline Mfune wati cholinga cha zokambiranazi kunali kudziwisa anthu komanso mbali zokhuzidwa za momwe kaundula wa chisankho choyeserera uyendere mwezi wa mawa. Mfune anati ndikofunika kuti mbali zonse zokhuzidwa zizindikire kufunika kwa makina atsopano oyendesera chisankho komanso mmene kalembera wa chisankho choyesererayi ayendere. Mfune ati dziko lino lidzagwiritsa ntchito makinawa kwa nthawi yoyamba mu mbiri yake ya chisankho, kotero kuti bungweli ndilodzipereka kuchita chotheka kuti chisankhochi chidzayende bwino. Timadziwa kuti kukonzekera ndi kumene timayamba ndiponso tikakonzekera bwino zonse zimayenda bwino. Ndiyeno kwa panopa kukonzekera kwathu ndikonena kuti tigwiritsa ntchito mashine amene kakhala koyamba kugwiritsa ntchito. Ndiye tinaganiza kuti tiyesere tione ngati pali mavuto ena aliwonse tikonzeretu. Ndipo mawu ake a Dennis Chimseu yemwe ndi mkulu wa konsolo ya mzinda wa Blantyre yomwe ndi dera limodzi lomwe bungwe la MEC lasankha kuti kuchitikire kalembera woyesererayo, anati ndiwozipereka kugwira ntchito limodzi ndi bungweli. Ife timakhulupirira kuti pamene ukuyamba ulendo munthu umayenera kukonzekera kumayenera kuyambira patali. Titha kumaneno 2025 ndi pakatali, koma tikayang'ana ndi mmene tikuyendera masiku akutha. Ndiye chofunikira kwambiri ndi kuyamba kukonzekera, andi njira imodzi yokonzekera ndikuona kuti kodi zimene tikugwiritsa ntchito zikugwira ntchito moyenerera. Ndiye ife ngati konsolo ya mzinda wa Blantyre pamene tatengedwa kukhala gawo limodzi la madera amene akuyesezedwera pa ntchito imeneyi, tikukhulupirira kuti pasamangolomera kuti tithe kukonzekera moyenerera kuti chisankho chimene chikubwera cha chaka cha mawa chikhale chisankho chimene wina aliyense azathe kuchivomereza. Poyankhula m'malo mwa zipani za ndale zomwe zinafika pa mkumanowu, Gift Malinda yemwe ndi gavanala wa chipani cha UTM mu mzinda wa Blantyre anati msonkhanowu ndi wopindulitsa, koma zina mwa nkhawa zawo sizinayankhidwe. Titaonera kuti pang'ono pokha kukhutira kulipo komanso kusakhutira kulipo, chifukwa mukuziwa amene zikumakhalira. Chisanzo anakambapo nkhani ya kuti amene ukalembesa poyesera akagwisa ntchito ziphaso, koma munthu amene alibe chiphaso akuti akagwisa ntchito pepa lija chifukwa chopitapita kuyena api pepa lija mupeza kuti atani lang'ambika mwinaso sikuoneka kuti munthu ngati amene yoyo pasiku lokavota kapena lokaloyeserera akamuthandiza motani. Mwazina atsogoleriwa anakambirana za mavuto omwe amakhalapo kuti anthu apeze komanso kukonzetsa ziphaso za unzika, komanso momwe angapewere mchitidwe omwe ungabweretse chisokonezo pa chisankho. Tidakali pa nkhani yokhudza chisankho, IPI yalimbikitsa mabungwe kuti achilimike pophunzitsa anthu zakusintha kwa ena mwa malamulo oyendetsera zisankho. Mkulu wa bungwe la Institute for Policy Interaction Nandini Patel wanena izi pa maphunziro apadera a zamalamulowa mu mzinda wa Blantyre. Patel ati kuphunzitsa anthu zakusinthaku kungawalimbikitse kuti atenge nawo mbali pa chisankhocho. Luweleni Mpasa walemba ripoti limene wawerenga Thomas Kachewe. Patel anatsindika zakufunika kudziwitsa anthu za ndondomeko za chisankho pofuna kuonetsetsa kuti nzika zikudziwitsidwa bwino za ufulu wawo wachibadwire kuti athe kutenga gawo posankha atsogoleri akumtima kwawo. What we want to achieve first of all is full participation. Iwo anati mwambowu omwe ndi mbali imodzi ya ndondomeko ya pansi pa Malawi Election Support ilimbikitsa nzika kudziwa za ufulu ndi udindo wawo. All political parties and information from the Electoral Commission on the processes. Kansala wa ward ya Namalimwe
a Gertrude Chirambo ati ntchito yokonzekera zisankho ndiyofunika kwambiri pokonzekeresa anthu kuti atenge gawo. Kulimbikitsa mabungwe osiyanasiyana komanso zipani kuti ayike mwachinyamata, alole anthu amene ali ndi ulumali, komanso apereke mpata kwa atsikana kapena azimayi kuti atengepo gawo pa masankho amene wawa. Tisamusiye wina aliyense, malinga anthu ali ndi kuthekera tiye tiwatenge, tisawasale chifukwa choti uyu ndi wachichepere wachinyamata. Achinyamata ena ali ndi wisdom komanso ali ndi kuthekera komanso ali ndi chidwi kuti akhoza kutani kuchita nawo participate. Mmodzi mwa otenga gawo a Asabuni Phiri anati ndikofunika kulimbikitsa achinyamata kutenga gawo pa chisankho. Achinyamata ambiri chaka chinocho kapena kuti chaka chamawa akhala kuti akuvota koyamba, ndiye ndizofunikira kwambiri makamaka kunena kuti atenge nawo gawo mu mikumano ngati imeneyi imene akuphunzitsidwa nkuziwitsidwa bwino okatenga nawo chigawo pa nkhani ya mavoti. Komanso monga mukudziwa kuti pano pali malamulo amene akunena kuti munthu amene akuyenera kapanga register akuyenera kuti akhale ndi ID, ndiye ndizofunikiranso kuwadziwitsa achinyamata kuti sangakatenge nawo gawo kuvota ngati sangakhale ndi ID. Mwambo walandira ndalama kuchokera ku bungwe la United Nations Development Program UNDP. Akuluakulu ku Malawi Law Society ati alandira chitsimikizo kuti mabilo atatu amene bungweli limafuna kuti apite ku nyumba ya malamulo tsopano afika ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna. Kutsatira izi, wachiwiri wa mtsogoleri wa bungweli Atusume Mwangulu wati bungweli layimitsa kaye zionetsero zimene limafuna kuchita lero. Bungweli likufuna kuti pakhale kusintha pa malamulo ena oyendetsera chilungamo kwa mabwalo a milandu. Ndipo izi ndi zina mwa zimene mtsogoleri wa Malawi Law Society Patrick Mpaka auza atolankhani mu mzinda wa Blantyre. Titaziwisa kuyambira pa 27 August kufika pano pachitika zinthu zingapo zikulu. Wani anatiziwisa kuti iwo amalizano pano azitumiza mabilo amene atumiza ku office ya President and Cabinet, imene ndi office iso ina kuti a cabinet azione. A cabinet atilemberaso kuti ifeyo talandiradi mabills iwo, ndipo panopa tikukumana pa 12 September ngati committee imene imaona za malamulo amenewa kuti tipange recommendation kuchani ku cabinet. Ndicho linga chokuti isanatuluke parliament mu pa 20 September pano zikhale kuti izi zizapita ku parliament ikafike ku amati ku first reading. Ndiye panopa timaganiza kuti ife ngati Law Society poti akunena kuti afuna asatire ndondomeko zimenezi, tiyime kaye tiyimise zionesero zathu kuti tidikire kaye. Our next step itengerano kuti chichitike ndi chani masiku 7-8 amene akubwerawa. Tipitiriza kukupatsirani nkhani izi zikatha izi. About Showmax, I was like, what's a Showmax? No wires, no extra gadgets, no watching at this time or that time. That's because Showmax isn't a TV channel. It's a streaming service. That means all you need is the internet and something smart, like my phone. Instant access to tons of hit series, movies, and more. Best of all, there's something for everyone. So, what are you waiting for? Sign up for Showmax now. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something. Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsindika kufunikira kwa zitukuko zolimba komanso zokhala nthawi yayitali.
Achakwera ayankhula izi m'boma la Nsanje atalandira sitima ya panjanji imene yanyamula mafuta okwana 1.2 million liters kufika nawo mdziko muno. Isaac Salima anali m'boma la Nsanje ndipo walemba ripoti ili. Njanji idawonongeka zaka 41 zapitazo malinga ndi nkhondo imene inkachitika m'dziko la Mozambiki. Kuchokera apa maulendo a njanji pakati pa mayiko a Malawi ndi Mozambiki akhala akuvuta. Koma lachitatu idali nkhani yosangalatsa pamene mtsogoleri wa dziko lino adatsogolera anthu kulandira sitima ya panjanji imene idanyamula mafuta okwana 1.2 million liters kuchokera ku Beira kufika ku Maka m'boma la Nsanje. Poyankhula kwa anthu amene adasonkhana pa malowa, Achakwera adati nkofunikira kuti dziko lino lizimanga zitukuko ngati izi zimene nzokhazikika komanso zopindulira anthu ambiri. Iwo adati ndokondwa kuti zimene adalonjeza anthu kuti adzabwezeresanso njanji ya sitima akwanirisa. Zomwe ndanena pa 4 September 2020 ndakwaniritsa. Ndabwera kudzachingamira sitima yomwe ndiyoyamba kubweretsa mafuta pa njanja iye muyonapo zomwe sizinachitikepo kuyambira chaka cha 1983. Mafuta amene abwerawa awanyamula kuchoka ku Malaka kupita malo osiyanasiyana kudzera matankala onyamula mafuta malinga ndi kuti ntchito yokonza njanji kuchokera ku Maka kupita ku Bangula sidathe. Mayiko a Malawi ndi Mozambiki adachita mgwirizano okuti aliyense akonze malo wake amene njanji ya sitima idzadusa, mwakuti dziko la Mozambiki lidakwanirisa mbali yake koma yasala Malawi kuti nayonso ikwanirise gawo loyamba la ntchito yake lokonza njanji kuchokera ku Malaka kupita ku Bangula m'boma la Nsanje imene ndi ya makilomita okwana 72. Nduna yona za maulendo komanso ntchito za boma a Jacob Hara anati nkhani ndiyokondweresa koma kuti ntchito iyi idakapitirira. Ntchito iyi sikuti inali ntchito yophweka. Chomwe maboma ena amayithawira sinali ntchito yophweka iyayi. Ndikupatsani chitsanzo kuti kuchokera pano kukafika pa Bangula pali ma bridge 50, ma box culverts 102 oti amangidwe. Si zinthu zamasewera, ndi zinthu zofuna ndalama zambiri kwambiri. Zoonadi mtengo wa sintha chifukwa cha china chilichonse cha sintha chifukwa cha momwe kwacha inachitira pakatipa. Mkulu wa kampani imene imayitanisa mafuta galimoto ochokera kunja kwa dziko lino ya National Oil Company a Clement Kanyama adati iyi ni nkhani yabwino malinga ndi kuti ichepese ndalama zimene dziko lino limaononga likamayitanisa mafuta. Nganene kuti container imodzi imene yabwera ikunyamula mafuta okwanira 50,000 liters. Ma container awiri akunyamula 100,000 liters. Pamene ma truck amene amayenda misewu mwathumu imodzi imanyamula 38. Kusonyeza kuti pafupifupi matraki atatu akulowa mawagoni awiri. Atachoka pa mtsogoleri wa dziko linoyo adachitanso ntchito zina monga kukayendera chipatala chachikulu cha Nsanje, msika wa Sopano wa Tengani komanso ntchito yomanga sukulu ya primary ya Mpasa imene idawonongedwa malinga ndi namwando wa Frede amene adakhudza dziko lino. Phungu wa nyumba ya malamulo mdera la pakati m'boma la Kasungu a Ken Kandodo wapereka mphatso kwa ophunzira amene achita bwino pa mayeso a standard 8. Mphatsozi ndi za ndalama zokwana 3.5 million kwacha ndipo zaperekedwa kwa ophunzira amene asankhidwa kupita ku sukulu za sekondari zosiyanasiyana. Akandodo apereka zikwama zonyamuliramo zovala, makope, zolembera, sopo ndi mafuta odzola pamwambo umene unachitikira pa sukulu ya Chilanga mderali. Pemphero Malimba walemba ripoti limene akuwerenga ndi Mercy Matonga. Akandodo atapereka katunduyu ngati njira imodzi yolimbikitsa ophunzira kuti azichita bwino pa maphunziro awo. Iwo anati aonetsetsa kuti akupereka mphatso zotere chaka chilichonse kwa ophunzira ochita bwino. Ndinaona ngati kuti kofunika kuti anawo tapange encourage aziyesesa kukhanda ambition kuti apite m'masomo akuluakulu. Chifukwa kumene kuja kumakhala zipakiro zokwanira kuti mwana wolimbikira samavutika kuti apite university. Chifukwa masomo amenewo ndi amakhala zonse zofunikira. Mkulu oyang'anira maphunziro mdera la maphunziro la Chakhanga a Kelvin Chima anayamikira Akandodo kamba kathandizoli. Kuperekedwa kwa katundu amene tikuona kuti alimbikitsa wana kuti akamapita ku secondary school
akakhale ndi mtima wolimbikira. Komanso ena amene sanachite bwino nawonso akhale ndi mtima wolimbikira kuti chaka chamawa nawonso azachite bwino kuti asandezo zimenezo monga mmene iwonso ayempera wafotokoza kuti this is not the end, kuti apa sipotera tangoyamba koma tikupitiriza. Mmodzi mwa makolo a ophunzira omwe apindula ndi thandizoli a Breya Nkhokwe anapempha akandodo kuti aganizire kuyika ophunzirawa kuti azipindula nawo ndi thandizo la ndalama zolipirira mophunzira kudzera mthumba la CDF. Ophunzirawa asankhiridwa kupita sukulu za sekondari monga Chayamba, Stella Maris, Ludzu, Mzuzu Government ndi St Patrick's. Chipani cha National Development chomwe mtsogoleri wake ndi a Frank Munifumbo chati chidzatenga nawo gawo pa chisankho cha chaka chamawa. Mlembi wamkulu wa chipani cha Gerald Chilongo ndiye wanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhulapo wachiwiri wa mtsogoleri wa chipanichi Awakuda Akamanga anati chipanichi chilibe maganizo olowa mu mgwirizano uliwonse. Iwo akufotokoza zambiri kwa Messi Matonga. 50+1 nkanyama kamene kafuna kuti sokonezaso pakachitidwe kandale mdzikomo. Chifukwa zikuoneka ngati kuti chipani singakhale pachokha ndikumenya ntchito ndikupereka fundo zomveka bwino ku dziko. Anthu nkunena kuti angakhale popanda 50+1 awati bawinitsa. Ifeyo ngati NDP tikukhulupirira kuti amalawi asachite mantha chifukwa cha 50+1. Koma amalawi achite mantha kunena kuti kodi ndi umphawiwo tikhoza kupita patsogolo. Kodi amene akulankhula zomveka zogwira mtima ndani pasipani zimenezi afike pokhazikika kuti angakhala atapandophatikizana ndiye na NDP koma alankhula zomveka akonzekera bwino kuti dziko lino akhoza kulichotsa mu mphawi agwire chimenezo amalawi. So pakati pano ifeyo ndifokonzekeratu kupita ku convention, kupita ku masankho ngati gulu limene lakonzeka kuti likhoza kuyendetsa dziko palokha. Bungwe la Malawi Forum for Agriculture Advisory Services mothandizidwa ndi bungwe la AGRA lakhazikitsa ntchito yophunzitsa alangizi nkhani zokhudza ukadaulo pa nkhani za ulimi kuti ithandizire dziko la Malawi kutukula ntchito za ulimi. Kudzera mu ntchitoyi AGRA yathandiza boma la Malawi ndi ndalama yokwana $1 million. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mkulu wa bungwe la AGRA mdziko muno Elufe Nyirenda anali ntchitoyi kufuna kuthandiza alimi pa mavuto omwe amakumana nawo komanso kuti dziko la Malawi likhale ndi chakudya chokwanira pothandizira maboma mu Africa kuti asinthe momwe amachitira ulimi wawo. Peyo ngati AGRA makamaka timakhala okhuzidwa po nkhani ya zakudya komanso kuonetsetsa kunena kuti family iliyonse ili ndi chakudya chokwanira. Chotero kunena kuti tinazaona ngati mbali imodzi imene imafunika mwina kuthandizirako boma ndi ku mbali ya extension. Chotero tikupereka ndalama imene iyo tithandizire maiko angapo amene AGRA imagwirako ntchito including Malawi pamene munaona nduna amapanga launch project imeneyi. Ndipo m'mawu ake mkulu oyang'anira ntchito za ulimi ku nduna wa zamalimidwe a Pearson Soko anati nduna wavomereza ndondomeko ya National Agriculture Extension and Advisory Services Policy yomwe nthumwi zosiyanasiyana zikukambirana kuti athane ndi mavuto omwe alimi amakumana nawo. Anthu amene amatinda ali ndi ukadaulo komanso amene amatengapo gawo amene amaoneka kuti awawa izizi amazitsata timayitana kuti akhale nawo ndipo abwere pano. Pamapeto pake inde tikuunikirana tikulangizana koma timafunisisabe kuti nkhani yayikulu ikhale kuti kodi tikakambirana mulimi athandizidwa bwanji. Msonkhano wa alangiza za ulimi chaka chino ukuchitikira pamutu ofuna kuthandiza alimi kuteteza pa zokolola zawo ndipo asonkhaniza nthumwi zosiyanasiyana zochokera maiko 15 amu Africa kuti akambirane zokhudza mavuto a ulimi omwe amachitika m'maiko amu Africa kwa masiku awiri m'dziko muno. Ntchito yokonza misewu ya madera ya ndalama zokwana 455 million kwacha yayamba mu mzinda wa Mzuzu yomwe ichitike m'miyezi itatu. Ntchito yoyika galavulo inachitika komaliza mchaka cha 2019 mu mzindawu ndipo kupala misewu kumachitika chaka ndi chaka. Zambiri mu ripoti ili la Patience Lunda.
poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchito yokonza misewuyi, mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Mzuzu Agomeziyani Nyasulu anati misewu ya mzindawu ndiyonongeka kwambiri ndipo ikufunikadi kukonzedwa. Anyasulu ati misewu ina yomwe inayima mu mzinda wa Mzuzu iyambiranso chaka chino chisanathe. Tikufuna kuti tibwezeresenso doti lomwe linakokoloka ndi mazi ya mvula chifukwa choti misewu yathu tinazindikira kuti yambiri taipanga grade kwambiri. Grade mmene mumaziwa kuti imakhuza kukokolola doti ndi ukalitaya kwina. Khonsolo iyi yauza anthu kuti yaziyang'anira komanso kutengapo mbali pa ntchito yokonza misewuyi kuti ikonzedwe mwa ndondomeko zoyenera. Kumbali yake kansala wa wodi ya Chiputula Ahiweti Mkandawire ati ntchitoyi imangoyenera kuyamba popeza misewu m'mawodi onse yaonongeka. Amkandawire ati anthu m'mawodi anaziwitsidwa kale mmene angathandizire pa ntchito yokonza misewuyi. Chitiko chomwe timafuna mukudziwa mwene tinawina 2019 sitinapangepo graveling misewu timapanga grading. Ndiye tikapanga grading momwe muja makumbikaso vula ikabwera. Pakali panopo atika mu grading komanso mwene tipanga graveling. Ndiye zofunika kwambiri zimene timadikira nthawi yonse. Ntchitoyi ikulandira thandizo kuchokera ku boma la Malawi. Pakadali pano misewu ina itatu yakhala zaka zitatu chiyimireni itayamba kale kumangidwa. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi wati anthu ochita ndaya asamalowerere pa ntchito yopereka ngongole pansi pa bungwe la NIF. Pali nkhawa yoti matenda a kolera amene ayambanso kuchitipa atha kusokoneza kalembera wa voti ungoyeserera m'bomalo. Ndipo munkhani zina mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wayandira train ya mafuta ku Nsanje patatha zaka 41 chibwerereni ina. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndine Thabi Kamwangala Mwenifumbo.